Nimbag nga rabi yumanen gagayem ken kakabsat ket agyaman tay ken Apo Dios sipud ta pudno launay nga mapagtalkan isuna. Naglabas kakabsat dagiti duwa nga bagyo ito'y lugar tayo ket agyaman tayo ta sinalakniban na tayo na Apo Dios. Ket dayjay nga ayat na ket nagbalin nga isu iti nagsanggiran tayo kakabsat. Iti tiyempo ti kastoy nga panagbubuteng gapu iti bagyo ken daytoy hanpay laeng nga aglipas kakabsat nga problema iti COVID-19 ken iti pandemic kakabsat. Ket agyaman tayo ta pinikkan na tayo manen iti gundaway nga kadaytoy garabi ket agkakadua tapno serken tayo iti sauna ket agpaidalan tayo kakabsat iti Santo nga Espiritu tapno iti adalan tayo ket maawatan tayo. Santay lang nga maawatan no di ket di agbalin nga paset iti na Kristiyanwan na panagbiag tayo. Nang nangro nakakabsat kadaytoy adalin tayo may panggap iti parabor. Ngem sakbay tayo nga agpatuloy dawati kakabsat nga agkararat tayo. Maminsan pa'y ama iyo limi iti panagyaman mi ken ka. Agyaman kami agsipud ta sikay ti Dios. Ngano nagkarika kada kami ket bigidan na ko Dios. Adday ti pannakabalin mo nga tumpalem dagita nga kanimo. Agyaman kami ama agsipud ta natalged kami iti sidong iti mannakabalin nga imam. Iti kastoy nga tiyempo Dios agyaman kami ta inlasat na kami. Iti biag ken iti salunat mi isu itinted mo ama. Agyaman kami nang nangruna iti panangisalakan mo kada kami babaen iti parabor nga adda iti anak mo. Ket iti ingkamanen adalin itata ama may panggep iti ayat mo. Tulungan na kami. Babaen iti nasantuan nga Espiritu maawatan mi kumao Diyos dahil kayat mo nga iparamid kada kami. Ket agaramid kami iti maysa nga desisyon nga dayta nga panggep mo ken dayta nga pagayatang isu iti tungpalin ni Ama. Dawaten mi nga sikay iti makiadda kada kami iti naganap po Jesus dinawat mo digitoy. Amen. Agtultuloy tayo kakabsat iti intay panagadal kadaytoy nairugi tayon ken itultuloy tayo nga napateg unay nga topic iti Biblia kabsat maipanggep iti parabor. Saan kuma nga agbiddot wenno agkamali iti panunot tayo kabsat. Nga adday iti sabali pamayan wenno wagas tapno maisalakan tayo no saan laeng nga babaen iti parabor nga naggapu ken ni Apo Dios. Naisalakan tayo babaen iti parabor kabsat. Inawat tayo dayta nga parabor gapu wenno babaen betlaeng iti pamati tayo. Ket idin nga inawat tayo dayta nga sagot iti panangisalakan iti Dios kada tayo babaen iti parabor. Inadadal tayon kakabsat nga masapul met nga dumakkel tayo, rumangay tayo. Gapu kadayta nga parabor. Isu nga iti nagtultuloy nga inadadal tayo kabsat is growing in grace. Nga dakuman dayjay total a dependence tayo ken Apo Dios. Nga ni Apo Dios babaen laeng ken kuana isu kakabsat iti mga ramid iti naimbag iti panagbiag tayo. Saan tayo nga mabalin nga idaton itanyaman kakabsat nga naimbag nga naaramid tayo tapno awaten ni Apo Dios akas wagas iti pannakaisalakan tayo. Itata nga rabi kakabsat adalin tayo growing in grace bearing the fruit of the Spirit that is love. Kaya't ko kabsat nga irugi
iti maysa nga balakad ni Apo Jesus kakabsat nga masarakan iti Matthew 7 verses 15 to 20. Anya dayto nga balakad ni Apo Jesus? Basahin tayo kakabsat. Beware of false prophets who comes to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. You know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes or figs from thistles? Even so, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. A good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Therefore, by their fruits, you will know them. Iti balakad ni Apo Diyos kakabsat, kabayatan nga agbibiyag tayo nga agururay kadayjay nga yaay ni Apo Jesus iti may kadwa. At danto kuna na digiti umay asinan propeta. No sa rentay dayjay Lucano nga sinan, sana pudno. Isu nga inusar ni Apo Diyos aganag kayo kadagiti sinan propeta. Umay da kada kayo nga agparangda akas karnero, ngem iti kinapudno na kuna na narawat da alubo. They come in anya sheep's clothing. They isursuro da kabsat kaslalapudno. Ngem iti kinapaypayswanan na nalaukan kakabsat iti saan apudno balinan a kinaulbod. Sana inbaga ni Apo Jesus kakabsat nga dayti dua a klase a kayo, iti naimbag ken iti dakes. Iti kunanan ni Apo Jesus iti naimbag a kayo agbunga iti naimbag a bunga. Ket iti dakes a kayo agbunga met iti dakes a bunga. Saan nga agbunga iti naimbag a kayo iti dakes a bunga? Ket saan met nga agbunga iti dakes akayo iti naimbag a bunga. Sana inbaga nga rod mailasin yun to nya dagiti sinan propeta babaen iti aramida. By their fruits ye shall know them. Tapno iti iunag tayo kakabsat. Kada ito'y panagadal tayo, kitaan tayo no anya iti inaramid ni Apo Diyos. Kada tayo, babaen iti parabor. Ibilang tayo iti bagbagi tayo kakabsat nga hintel. Saan tayo nga Israelitas wenno Hudyo? Ta iti Israelitas kakabsat wenno iti Hudyo ket adda iti darada nga naggapo ken ni Abraham, naggapo ken ni Isaac, naggapo ken ni Jacob. That is the blood lineage iti Israelitas kakabsat. No adtoy kuma iti nasyon iti Israel. Sino man nga saan nga maibilang nga adda iti darana nga naggapo kadagitoy a patriarka, naggapo ken Abraham, naggapo ken ni Isaac, naggapo ken ni Jacob. Dagitoy ket maibilang nga hintel. Ket idtoy no adalin tayo kakabsat iti pannakaisalakan. They are out of the commonwealth nga isu kakabsat iti nakitulagan ni Apo Diyos. Sino nakitulagan da? Dayjay a nasyon iti Israel. Isung iti baga na adda kayo iti ruwar kadayjay atulag iti pannakaisalakan. Kasanutay nga rod ang maisalakan kakabsat, na isalakan tayo babaen iti parabor. Ket nagpintas iti panangiladawan kakabsat ni Pablo iti proseso nga inaramid ni Apo Diyos tapno da tayo nga hintel.
mairaman tayo met, kadayjay nga bendisyon nga isu itiin ka rin ni Apo Diyos kadagiti anak na nga Israel. Basahin tayo kabsat iti Romans chapter 11 verses 16 and 17. For if the first fruit is holy, and the lump is holy, and if the root is holy, so the branches, kita nyo kabsat, no iti kunana, no dayjay abunga ket nasantuan, the fruit is holy. Ngarod kunana dayjay puon ket nasantuan. Ket no dayjay aramut ket nasantuan. Dayjay sanga ket nasantuan. Iti iladawan kakabsat ni Pablo at datoy iti maysa a kayo. No alaen tayo iti chapter 11, isu kakabsat iti comparison na iti dua nga ulibo. 2 olives. Maysa dayjay nataripato, ken maysa dayjay atap. Dayjay nataripato kakabsat nya, ket isud iti ili iti Israel, tapay tinartaraken ni Apo Diyos. Ket iti kunana, dagiti sangsanga isu dagitoy ti Israelitas kakabsat. Ket dayjay puon na santuan, dayjay ramot na santuan, ket dayjay sanga ana ikamang kadayjay na santuan aramot ken na santuan apuon na santuan, ngarod dayjay bunga daytoy asanga nga naikamang kadayjay na santuan apuon ken dayjay na santuan aramot na santuan. So nga agsubyen tayo din baganan ni Apo Jesus di Matyo. Dayjay ana imbag akayo agbunga iti naimbag. Dayjay ana santuan akayo agbunga iti nasantuan abunga. No basahin tayo kakabsat iti verse 17 kunana. And if some of the branches were broken off, and you, being a wild olive tree, were grafted in among them, and with them become a partaker of the root and the fatness of the olive tree. Anya iti kunana, ket sika ahintel. Mayarig ka iti dayta abalang nga ulibo, na iranod ka iti natibker ken nabunga abiyag dagiti Hudyo. Anya inaramid ni Apo Diyos kapsat. Iti naramid ni Apo Diyos sinipak na iti sumagmamano asanga. Anya digito yung asanga, dagiti Hudyo. Taapay anasipak da, nagsukir da. Ket iti lugar kakabsat anakasipakan da. Nangala ni Apo Diyos iti sanga kadayjay nga atap nga ulibo sana insulbong. He made the process of grafting. Ket kunana, naisulbong ka iti daytoy akayo, may saka asanga abalang nga ulibo. What happens? Anya mapasama kakabsat. Daytoyen asanga nga atap, hintel, sika, pinitisyak, nga naisulbong, grafted, kadayjay nga sanga, diyan nagapuan ti sanga, nga nasantuan, nga biyagen iti nasantuan apuon, nga addaan iti nasantuan aramot. Anyan iti pagbiyagan dayjay nga atap asanga. Iti kunana ni Pablo, nagbalinkan apaset dayjay anasantuan nga ulibo. Nasantuan ti ramot na, nasantuan iti kayo na, nasantuan iti puon na. Ket sika nga atap, agbalbaliw kan. Si the process, agsipod ta dayjay nga atap nga sanga, siyak ken iti singa, sika. Addan an isulbong, grafted,
Kadayjay anasantuan apuon. See the point, kapsat? Adadtoyen. It's grafted. Siyak daytoy. Si kadaytoy. Nagapu iti atap. Ngem daytoy apaggapuanan iti biyag tayo kakabsat. Ket nasantuan. Isuna ni Apo Jesus. Dagijayen a kinaatap iti panagbiag tayo. Ngamangmangted iti naatap a bunga, dakes a bunga, bad fruits. Slowly but surely, agsipod to dumadakkelan iti parabor. Because we are now growing in grace. Adda kakabsat iti panagbalbaliw. Anya panagbalbaliw, dayjay bunga, aggapu kadayjay nasantuan aramot, aggapu iti nasantuan apuon, ket datayo ana isulbong kadaytoy anasantuan apuon nga ni Apo Jesus. Iti bunga na isuntumeten iti bunga tayo. Iti maysa na pintas nga panangiladawan ni Apo Jesus daytoy a proseso. Isu kakabsat iti masarakan iti Juan Kapitulo 15. And I would like us to read verses 1 to 4. John chapter 15 verses 1 to 4. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself, unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. Verse 4, I am the vine, and you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit, for without me you can do nothing. Nagpintas kakabsat ti panangibaga ni Apo Jesus iti kinapudno. Datayo nga balang, wild, sinner, iti bunga tayo, it is sinful fruits. Saan nga agbunga iti dakes akayo iti naimbag nga bunga. Nga magyaman tayo, tanusurutan tayo kabsat, dahil panangibaga ni Pablo, ijay Roma chapter 11, datayon ket adda tayon ken ni Apo Jesus, na ikamang tayon ken ni Apo Jesus. Ngamlaglagi pa nyo, adda iti duwa kakabsat, nga klase iti sanga. Nga adda ken ni Apo Jesus. Umuna, dahil sang nagbunga. Ket anya itin bagana, ket den ni Ama, dagitoy nga saan nga agbunga. Iti dawat ko kakabsat, saan tayo nga maibilang kadaytoy a klase asanga. No di maibilang tayo kadaytoy may kadua a klase asanga. Dayjay sanga nga agbunga. Ket kayat ni Apo Diyos kakabsat, nga adu kuma iti bunga tayo. Anya aramidin na kakabsat, dalusan na tayo, datayo nga sa nga agbunga, tapno adu pay iti maibunga tayo. That is again the process of growing in grace. Ta iti panagtalinaed tayo ken ni Apo Jesus kakabsat. In our abiding in Jesus. Dahil nga kinaatap tayo nga naggapu tayo ijay atap nga buon iti ulibo. Slowly that holiness
Dahil kinasanto iti biyag ni Apo Jesus, nga isun iti pagbibiyagan tayo ta na isulbong tayo nga rod ken kuana kakabsat. Kunana ni Apo Jesus, dalusan na kayo. We are cleansed by abiding in Jesus. We are cleansed babaen iti panagtulnog tayo kadagiti sa una kakabsat. We are cleansed. Dalusan na tayo tapno agbunga tayo iti ad-adu kakabsat. Sa inbalakad ni Pablo kakabsat, idjay Galacia 5 versikulo 22. Ngem ti bunga, but the fruit of the Spirit is love. Kadagiti bunga kakabsat iti Espiritu, nga inbaga ni Pablo idjay Galacia 22 ken 23, iti ad-adalen tay tata, dayjay umuna nga bunga, which is love. Apay nga dayto ayat, iti inrugi ni Pablo kakabsat nga bunga ti sino man agtalinaed ken ni Apo Jesus. Apay? Ta iti inbalakad kakabsat ni Pablo iti Colossians chapter 3 verse 14. But above all these things, put on love. Ket kadagitoy amamin inayon yu iti ayat. Put on love. Inyun una ni Pablo kakabsat iti ayat. Tapay, takunana, which is the bond of perfection. Iti panagdrangay tayo, iti panagdakkel tayo in our growing in grace. Iti umuna nga bunga akayat ni Apo Jesus nga maaddaan kada tayo, isu iti ayat. Tadaytoy nga ayat kakabsat, isu iti mangsinggalot anaan-anay iti isu amin. No adda kakabsat iti mangrepet, mangsinggalot. Kadagiti amamin nga bertod iti nasayaat nga bunga. The graces kakabsat nga makita iti panagbiag, iti maysan an naisalakan, iti kangrunaan, isu iti ayat. Ta isu iti mangsinggalot, iti naan-anay papanagbiag. Iti chapter 13 iti 1 Corinthians kakabsat. Verses 4 to 8, isu iti maipanggep iti ayat. Ngem adda iti nabasa nga author in kabil na kabsat iti positive way, and I would like to share it with you. No kunan ako maka, love is patient, love is kind, love does not envy, love is not boastful, love is not proud, love is not rude, love is not self-seeking, love is not easily angered. Iti inbaga daytoy kakabsat ng author, which I would like to share it to you, he put it in a positive way. 1 Corinthians chapter 13 verses 4 to 8. Una na daytoy ng author kakabsat. I am patient with you because I love you and I want to forgive you. And I am kind to you because I love you and I want to help you. I do not envy your possessions or your gifts because I love you and I want you to have the best.
I do not boast about my attainment because I love you and I want to hear about yours. I am not proud because I love you and I want to stem you before myself. I am not rude because I love you and I care about your feelings. I am not self-seeking because I love you and I want to meet your needs. I am not easily angered by you because I love you and I want to overlook your offenses. I do not keep record of your wrongdoings because I love you and love covers multitude of sin. Anya iti nangaramid kada tayo kakabsat. Nga mangkita dagidjay nga nagpintas akababalin iti ayat nga maiaramid tay metten nga agpaay kitay sabsabali. Gapu tadayjay ayat nga adda kada tayo nga naggapu kakabsat kini Apo Diyos. Laglagipin nyo, agbibiyag tayo akas sanga nga adda iji puon iti ubas. Wenno iji puon iti ulibo. Ket masapul nga amun tayo kakabsat, nga dayjay nga nakai kamangan tayo in the process of grafting. Isuna ket ayat. Basahin tayo kabsat iji inbaga ni Juan iji 1 John chapter 4 verse 9 to 11. Beloved, let us love one another, for love is of God. And everyone who is born of God and knows God. He who does not love does not know God, for God is love. In this, the love of God is manifested towards us, that God sent His only begotten Son into the world, that we might live through Him. In this is love, not that we love God, but He loved us and sent His Son to be propitiation for our sins. Beloved, if God so loved us, we also ought to love one another. Sakbay kakabsat, nga ibaga ni Apo Diyos nga ayatem iti padam a tao, imununana nga inbaga, nga addakan nga agbibiyag kadayjay nga ayat. For God is love. Ti Diyos isot ayat. Ti Diyos Ama isot ayat. Ti Diyos Anak isot ayat. Ti Diyos Espiritu Santo isot ti ayat. Kat agsipod ta sika ken iti siak na isulbungan kakabsat kadayjay nga puon nga isu iti Diyos ni Apo Jesus, nga isu iti ayat, iti ibaganan kada tayo kakabsat, amu tayo iti Diyos. Taapay, ti Diyos isu iti ayat. Ket mabalin tayon kakabsat nga ibaga, nga anya, amu tayo ni Apo Diyos, mabalin tayo maten nga ayaten iti padatay nga tao akas deje panagayat iti Diyos. Anya kakabsat deje rason no apay nga mabalin tayon nga ayaten iti padatay nga tao.
wen ta agbibiyag tayon akas dayjay sanga nga addan iji puon. Love was a foreign, may nga ganggan na et kakabsat akababalin kada tayo idi nga awan tayo pa'y kini Apo Diyos kakabsat. Ngam itatan at datayon kini Apo Diyos. Dayjay nga ayat na isumeten kakabsat iti addan nga agbibiyag kadatayo. In our experience of growing in grace, makita kakabsat, dayjay abunga iti Espiritu nga isu iti ayat. Taapay, we are abiding at datayong agtaltalinaed kini Apo Jesus. As the branch, akas dayjay sanga adda idjay puon. Ket dayjay puon isu iti mangbibiyag ka dayjay nga sanga. Tapno dayjay asa nga agbunga kakabsat. No anya iti kababalin dayjay puon, agbalin tumeten akababalin dayjay sanga nga addaan na isulbong datayo nga hintel, addaan na isulbong kadayjay nga puon. And I am very thankful kakabsat iti sao ni Apo Diyos. Dayjay kunana ni Pablo, saanen asyak iti agbiag no diket din ni Kristo iti agbiagen kanya. That is the process nga addan kakabsat nga dayjay nga pagbibiyagan tayo, ulitin tayo. Let's go back. Dayjay puon ket na santuan, jiramot ket na santuan. Anyaman asa nga agbibiyag ka dayjay na santuan apuon nga adda iti na santuan aramot na. Agbiag meten na santuan ket iti bunga na meten na santuan. Ket iti maysa akababalin dayjay na santuan apuon nga isu iti nakaisulbungan tayo. One of the characteristics of this olive tree where we are grafted, isu iti ayat, ta iti umuna a Pedro 4 versikulo 8 kunana. Dati Diyos isu iti ayat. At datayon ang naisulbong kadayjay puon nga isu iti ayat. Kakabsat ko, saan tayton nga pagdudwaan, saan tayton a pagsiddaawan, nga anya, mabalin tayo, nga agbiyagan, kadayjay nga ayat, agbunga iti ayat, taapay, adda tayo, nga anya, agtalinaed, kadayjay apon. Remember the advice of Jesus. Agtalinaed kayo kanya, akas iti panagtalinaed ku kada kayo. No saan kayo amaip kamang kanya, di kayo makapagbunga, akas iti sanga saan amaip kamang iti puon. Ngem gapu iti parabor ni Apo Diyos kakabsat. We have been grafted kini Apo Jesus, and we are now living kini Apo Jesus. Tatikunanan ni Pablo ulitin tayo man kapsat. Saan na siyak iti agbiag, ludiket din ni Kristo iti agbiagan kanya. In the process of being grafted into Christ. Oh, that is grace. Dayta iti parabor kakapsat. Dayjay anasalunat. Dayjay anasantuan. Dayjay anaayat nga puon nga isu iti nang isulbungan ni Apo Diyos kada tayo kakabsat. Isumeten iti mangbalbaliw kada tuy apanagbiag tayo. So dayjay kararag kakabsat ni Ari David, sino iti tubulong kanya? Who can help me? Ni Apo Diyos kakabsat iti nang tulong kada tayo.
Gapu iti ayat na insulbong na tayo kini Apo Jesus, that is grace. Ket gapu kadayjay apan ang isulbong na kada tayo kapsat agbibiyag tayon kadayjay nga biyag iti anak nga isu iti nakaisulbungan tayo. When we abide in Christ, the life of Christ, isun iti pagbibiyagan tayo kakapsat. Ket makitan to, dayjay apunga iti ayat. While we are growing in grace, iti balakad met kakapsat ni Pablo, iti 1 Thessalonians chapter 4, verse 10. Una na. But we urge you, brethren, that you increase more and more in love. Anyang gayam kakapsat? Akas iti panagdakkel tayo, ijay parabor, growing in grace. When adda kadatayon dayjay nga ayan. Gaman niya iti kunana dagdagan nyo iti kastoy a panagayat. We increase more and more in love. Apay? Because we are now grafted in Christ. We are now abiding in Christ. Ket dayjay abiyag ni Kristo isun kakabsat iti biyag nga ited na kadatayo. This is the process nga kayat ni Apo Dios nga maamuan tayo kakabsat. So nga pagdudwaan no daduma isu dayto. Nga day ti mangibaga nga intun no na isalakad tayong babay ni ti parabor ket dajalatan. It's not. Laglagipon tayo kakabsat nga dayjay nga panakaisalakan tayo babaen iti parabor. Ket masapul nga dayjay bunga iti espiritu nga isu iti ayan. Ket masapul met nga madagdagan tayo dayjay ngayan. We increase more and more in that love. Laglagipon tayo kakabsat dayjay sao nga abide. Agtalinaed tayo kadayjay nga ayan iti anak nga ni Apo Jesus. Ada kondisyon kakabsat. Kunana nutong palen niyo dagiti bilbilin. Agtalinaed kayo iti ayan. It is a total different doctrines kakabsat. Nga iti may saan na isalakan gapu iti parabor. Ket ibagana ket itultuloy na nga ibaga. Nga saanen a masapul atong palen dayjay manen ibaga tayo kakabsat. Na isalakan tayo babaen iti parabor. Saan tayo a maisalakan babaen iti panagtungpal tayo iti bilin. Apay nga tungpalin tayo bilin when tainsalakan na tayon ni Apo Dios babaen iti parabor. When tungpalin tayo bilin tapnot masapul nga agtalinaed tayo kadayjay nga ayat na. Iti panagsukir kadagiti bilbilin iti Dios. Isumet kakabsat iti panangisina tayo. Iti bagi tayo kadayjay ayat ni Apo Dios. Naglagipin nyo iti John chapter 15 adda kakabsat iti duwa nga klase nga sanga. Dayjay sanga nga agtalinaed ken dayjay sanga nga puden iti Ama. I have a little book about John 15 about the vine. And the author says, in bagad yung author kapsan, nga iti may sagayam nga rason no apay nga puden ti Ama iti may sanga-sanga.
Kuno iti maysa nga mamati. Isu dayjay maysa a mamati. Ibagamon, maysa nga Kristiyano nga ibagana ken saan na atungpalen tibilin iti Dios. How could he abide in the love of Christ when he disobeys the will of the Father? Laglagipin tayo kakabsat, iti inadal tayo isu dayto. Iti panagtrabaho iti Santong Espiritu kada tayo. Iti ayat isu iti maysa nga bunga na. Ket kasano iti panagdakkel tayo kada itang ayat. Iti inadal tayo kakabsat. Let us meditate on the Word of God. Ket no basahin tayo iti Biblia, sapulen tayo kakabsat. Dagijay nga insuro ni Apo Diyos, dagijay nga insuro ni Apo Jesus. No kasanong agtalinaed tayo, kadayjay mayo. Meditate on His love for us and how we can maintain that relationship with Him. Mikadua kakabsat. Namuan tayo, nga dumakkel tayo kadayta nga ayat. Babaen iti panagtungpal tayo. Kadagiti pagayatan na. Agsipod tayo suna. Iti Diyos tayo. Iti kararag ko kabsat ket nabindisyonan tayo kadayto sa unya po Diyos. Nga iti panagdakkel tayo babaen iti parapo. Makita ko man kada tayo. Dayjay bunga iti Espiritu Santo na isu iti ayat. Ket agbunga tayo, babaen metlaen, kadayjay panagtalinaed tayo kini Apo Jesus. Tati Diyos isu iti ayat. Ni Apo Diyos kabsat imang bendisyon kada tayo. Adda digiti gagayem tayo nga intunog buya dakit they shared daytoy nga panagiinadal tayo kabsat with their friends. Itaramidin dano daduman ito nang rugin. They start it with sharing with their friends. Anya ramidin da dayjay araramidin ti daduma kitagyaman na. Dayjay kunada nga start a party. What's a party? Intunno iti maysa nga kabsat maysa kada kayo ket ikabilyon jo what's a party. Dagiti kakabsat tayo. Your friends in the Facebook will be notified. Ket no nabindisyonan kayo kabsat, your friends needs the blessings too. Ni Apo Diyos limang bindisyon kada tayo, agkararag tayo kabsat. Managayat nga Diyos sa giyaman kami Ama, iti ayat mo kada kami. Weninted mo itanak mo nga bubugtong, nga nang ipakita no anya iti ayat. Agyaman kami Ama. Iti kinapudno nga iti insurum kada kanita. Nga adda kamin akas maysa asanga. Nga agbibiyag kini Apo Jesus. Agyaman kami o Diyos. Tadayjay nga biyag na isun iti adda. Nga magmagnak iti panagbiag. Ti ayat na balbaliwan na kami. Kadayjay ayat na o Diyos. Isun tumuten ti mga ramit kada kami. Nga mabalin mi nga agayat. Gapot na sika. Ket Diyos ti ayat. Tulungan na kami babad ti Santong Espiritu ng Diyos. Agari ko magayta nga ayat mo iti panagbiag. Dinisyon ang digiti kakabsat mi nga kadwami nga nagiinadal iti tangarabiwa. Yadayo na kami itanyaman nga peggal. Salakniban na kami, akan kanayon, ket agyan kami iti sidong iti man nakabalin na imam. Digiti ti dawaten mi nga napnuan iti panagyaman.
itinagan niya kong Jesus. Amen. Pinamin. Nadidawati ka kapsat. Saan lang nagtultuloy iti Wednesday nights na panaginadal tayo iti kastoy nga doctrinal and devotional subjects kapsat. Iti Friday evening, adamit iti panangrepaso tayo kapsat iti Sabbath School Lessons. Kikita tayo ito no Rabi iti Biyernes, baga Rabi iti Aming kapsat. Remember, ay ayatin na kayo na ako, Diyos.